Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní náy vkyuq ni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we bø̀ngte rìò lvpat mvshv́r nvng kónzàywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmløt tìyø tiq taq cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we gvray mòngkàrì tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan 1 tut 29 ciq kèní 34 ciq vdòng taqkèní íe. Mèpvng ni taq Yesu nø ang yv́ng diq ráì we Yohaní yv̀ng bǿà nø èyv̀ngnøng rvgaq tø̀m mvrà lúàshú pè gvray vyv̀ngcè nø yv̀pè íe. Ngà mèpvng di daq pè ang nø ngà mvdv̀m té rìng pè íe. Wvng nø shø̀nò pè nø yv̀pè nì íe. Kadø íe wani ang nø ang kagǿ í we ngàí gø mvshvngò. Í we ang nø Israel dvcì kaq dvtv̄nlv́m rvt ngàí nø tì taq tiqluplup angò nø dø̀ngrv́ng ngà a lò we. Vrá Yohan shvkse wáshì nø yadø gø wae. Pvlacè nø kàø dø muqlàng kèní lashì daq nø ang mvdv̀m nv̀rshì daqì we ngàí yv̀ngò we a lò we. Vzv̀ng nø ang svng ngàí mvshv́ngò we ngà svng tiqluplup dèzv́l pè angí ngà svng yadø èv̄le. Pvlacè nø kagǿ mvdv̀mø lashì daq nø nv̀rshì daq we svng nàí èyv̀ng bǿò nìnø wegǿ nø cv̀nshé pvlacèí tiqluplup shú pè íe èv̄le. Yalòng svng ngàí yv̀ngò rvt nø yv̀pè nø gvray angcè pè íe wvng ngà shvkse wv́ngshø̀nge a lò we. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n mvyøng we taq dvshà vsvng rìò angcǿ angcè rì nø nøtcv̀mlv́m rì wa vhømshìe. Inìgø mòngkà taq wa we nø cìdv̀ng rvwìng we mvvl nøngmaq shvngbe nø gvray angcè rì wa nø ètǿ bǿshà wa nø dvtà nò we nø ang jǿngni nøtshø̀m dvbùlv́m rà íe. Shèshv̀ng we gvray angcǿ angcè rì ílv́m rvt tiqlòngcè wá ràe. Welòng pà í má wà nìnø shànshér nø mvrà mv́ngshèlv́m lòng íe. Gvray angcè rì í lúnlv́m rvt tiqdv̀ng kèní vgv́mké dvzv́r we shaqcv̀mlv́m rì màshvla we bv̀nlì wá du we vl nìnø dèni nøngmaqí yarì svng chutgurlv́m rvtø̀ vhø̀m ráì. Tá bǿshà we mòngkà taq tìwv̀ng taq Yohaní vkàngpè Yesu í we shá lún bǿà nø shvkse kv́mshì yv̀ngì dø nøngmaq gǿrv̀m gø nøngmaq shvnvng taq vl we vsvng rì kaq gvray yv́ng lún høq dvzaqshàì nø vkàng Yesu tvrà dv́ng shvkse dvtan lúnlv́m nònggùn zí dvzaqshì ràe wvng nø vrìng mvyǿnge. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvt lòng laq tuq daq. Christmas bø taq laq vhø̄m íe, màhø̀m mvdá shvngbe laq vhø̄m íe. Gvray mòngkà taq shàì, gvray kaq shvring í, rvnvng cèrì ròng ròng wacè. Christmas tø̄ taq laq vhø̄m íe, shvngkang pè svng toshàì nø nòngø̀m í, mòngkàng svng shvngbe dvbù rà íe, muqlàng angcè bø tuq we rvtø̄. Shvngøt cèrì vjá nø svng vrv̀m taq gwē nà mì. Bø bø̀lø̀m cèrì laq kwáshàì nø nòngø̀m chø̀m taq nøngmaq dvkø̀mshàì. Mvrà vlì we dvkà tø̄ Yesu vsvng dvpvt Emmanuel tuq we rvtø̀. Mvrà vlí we vgá tø̀m vsvng dvpvt Emmanuel tuq we rvtø̀. Vhø̀ mì shvngbe laq hø̀ mì. Shvngbe cèrì vjá nø svng vrv̀m taq gwe nà mì. Bø̀bø̀ lv́mcè belaq kwáshàì nø nòngø̀m chø̀m taq nøngmaq dvkø̀mshàì. Mvrà vlí we rvgaq tø̀m vsvng dvpvt Emmanuel tuq we rvtø̀. Mvrà vlí we rvgaq tø̀m vsvng dvpvt Emmanuel tuq we rvtø̀. Vhø̀ mì shvngbe laq hø̀ mì. Akvt nø svra poqí dvshvngò we cv̀mré dvngnøng cing we shvngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni vrá dvkvt cv̀mré nvng cing we dvtit tvle shvngkà taq nø pungwà nǿng mvrem cv̀mré rì svng kadø shvngøt dvtulv́m wa we dvng taq kèní dvshvtlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq cv̀mré rì nø nv̀mlat gv̀lò we rvtø̀ taq kèní pungwà nǿng shvni mvtuq rvtø̀ høq angmaqò vgo mvcì nø flexible í we rvtø̀ í rvt angpè angmè maqí shvtring shvngøtlv́m, cv̄nshìlv́m, mvcvt nò dang cv́n døng dvzv́rlv́m gvzá shvla we rvtø̀ mvrim íe. Wervt nøt nvng cing we paqzí barvgu vdè rìí cv̀mré tiq gǿ svng vsvk pungwà nǿng shvni mvhøqò mvrim rvtø̀ taq angpè angmè maqí shúngshì dø shvngøt dvtulv́m shvlá vtvng í nø gvzá yuqyà we rvtø̀ tiq rvtø̀ gǿ íe wae. Ya rvtø̀ taq angmaqò vgo mvcì nø cvtgvt vrv̀m taq nòn angkíng angmùn dvdvm vjv́ng nøt tvríshì we svng shá lúnshìe. Wervt cv̀mré nøt dang paqzí vdè rìí cv̀mré gòni cè kèní pungwà nǿng rvtø̀ høq dvtulv́m dvrá nvng shvngøt ràe wae. We rvtø̀ taq angpè angmè maqí shvla we shvngøt dvtú lún nò we í nìnø angmaqí shvlá mvcha cv̄nshì lún nòe. Pungwà nǿng vle ráì rvtø̀ taq nø zònglùng rvtø̀ tuqvtnà í rvt zòng kèní mí nìnø shvnvng taq vl rvmnvng rvmboqrì taq kèní laqyà rìí zíngkéò rvt shaqré rìí shvngøt kà svng tacv̄m mvwáshì longe. Wervt cv̀mré tiq gǿ lvpat angshv́r rvtø̀ í we cv̀mré goqni cè kèní pungwà nǿng dvhø̀ rvtø̀ taq shvlá mvchacè shvngøt dvtulv́m nø gvzá vchvk we rvtø̀ íe. Angpè angmè maqí cv̀mré pungwà nǿng shvni mvhøqò rvtø̀ taq tiq pv̀n vrv̀m svng cv̄nshì mvyǿ nøt zv́nglv́m shvngøt ràe. Rvtø̀ mvnmvn dvtulv́m vchvknge. Vní vdèdè dvzaqshì wá mvyǿ we dvzaqshìlv́m rvtø̀ zí ràe. Angpè angmè maqí bv̀nlì màdvtú we dang nø màshvla we íe. Vshø̀m góng shànshérshì nø shiqshv̀nlv́m angwawa belaqrì zv́rshìlv́m dvtú ràe. Vbì oqà wá shánøt shvngøt ràe. Pungwà vléò mvràrì svng sórí wa nø vchvngshì shálv́m shvngøt ràe. Vchuq shvngōshì vbønshì nø angí shùng nøt shø̀mpv̀n mvrøtshìlv́m angí shòngò dvrè dvpvtpv̀n røtshì we í nìnø please oqà wa nø røtshì shálv́m shvdúm ràe. Shvngøt nøt yv̄ngshì shálv́m shvngøt ràe. Vshat rvmnvng rvmboqrì nvng vrv́m vráshì shálv́m shvngøt ràe. Dvgø̀ dvgá rvmnvng rvmboqrì svng dvbvng shálv́m shvngøt ràe. 10 kà shǿn vyáshìlv́m shvngøt ràe. 11 chø̀m dø̀ngku vdòng taq bv̀nlì dvbvng dvzumshìlv́m angwá jòr we bv̀nlì dvtú ràe. 12 tiqni vdòng taq angwá rà we bv̀nlì yøp rvtø̀ v́m rvtø̀ góng shànshérshìlv́m nvng shiqshv̀nlv́m rvtø̀ yarì wá yà høq shvngøt ràe. Vpǿ we pèmè vnvm chvng maq angpè angmè maq taqkèní mvdv̀mø dvtúshì dvngrì svng cv́n dvgø̀ mì nø shvngøt mvgǿmshì we vdòng taqkèní mvkuk dvdí loqgal nø tvrà shør ìkvt paqzí dang ABC vrá nø one two three rì svng cv̄nshì mvyǿ nøtní paqzí cv̄nshìlv́m dvtú dvgǿ dv́ngshì bǿì we cv̀mré tiq gǿ í daqe wa lòng svng kv́mnøt taqkèní jv̀ng laqya tiq lòng dø cánshì lúnlv́m dvtú shø̀nglv́m waí shvngbeí mòngzø̀r shitshv̀n we angcèrì svng loqgvl laq lúnnøng shvngbe kaq svng oqà. Gvray jejú kaq svng shvgùn shvtaqí nøngmaq gønshaq kaq svng dvtun vpè íe. Shòngøt mvré nø dvnzøng pè Gvray dvgùng vl nø shvring vpǿ pè. Kvm vsvng rì dvpvt ang dvng kaq vl dø muqlàng chø̀m svng tiqni nà gùng daqì íe. Wamá ang shvtaq zaywa ang shvri rong rong wa shvri lung íe. Ayang svng we zaywa nøngmaq ó jøshø̀n í Gvray mvrdv̀ng shashvwa shvtaq lung íe. Haleluya. Muqlàng mvng jø̀mtuq dòng we pvlacè shvring í. Gvray jejú kaq svng shvgùn shvtaqí nøngmaq gønshaq kaq svng dvtun vpè íe. Shòngøt mvré nø dvnzøng pè Gvray dvgùng vl nø shvring vpǿ pè. Kvm vsvng rì dvpvt ang dvng kaq vl dø muqlàng chø̀m svng tiqni nà gùng daqì íe. Wamá ang shvtaq zaywa ang shvri rong rong wa shvring lung íe. Ayang svng we zaywa nøngmaq ó jøshø̀n í Gvray mvrdv̀ng shashvwa shvtaq lung íe. Haleluya. Muqlàng mvng jø̀mtuq dòng we pvlacè shvring í. Ayang svng we zaywa nøngmaq ó jøshø̀n í Gvray mvrdv̀ng shashvwa shvtaq lung íe. Haleluya. Muqlàng mvng jø̀mtuq dòng we pvlacè shvring í. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we bø̀ngterìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq gø í we Saint Athanasius the Great ò lvpat mvshǿl svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Athanasius nø Alexander wamà kèní tiq gø íe. Ang nø we wamà ò bø̀ngshv̀ng we rvcv́ngcè døngku tiqrvp kèní gø íe. Ang nø we wamà taq mònggv̀n paqzí cv̄nshì nø ring vtv̄ng we nøtcun paqzírì gø cv̄nshì lún yà ngà we íe. Saint Athanasius the Great ang nø nøt mvcø̀n shv̀r nø zitnøt vl we tiq gǿ gø íe. Ang kaq svng shvrúngshú shvnvp taq svrado angké mvdòò bv̀nlì angkàng tiq gǿ ku paqzí zíshú ku gø bv̀nlì rì we paqzí vdè tiq gǿ gø í yà ngì. AD 325 nøng taq nø Asia Minor, Dinia, Niger gongsi lìpùng mè taq ang gø rúng yà ngì we íe. We lìpùng mè taq Arius kaq svng vtù mvdò wa nø vrìng yà ngà. Saint Athanasius the Great ang lvpat 31 nøng AD 328 taq shvrado gvbà pè svng Galarian gv̀mzø̀ koqkv́m pè kèní shvnip shvnar we vdòng shì bǿì mèpvng Saint Athanasius the Great kaq svng we shvrado vyā kv́mā yà ngà we íe. Saint Athanasius the Great ang lvpat 46 nøng rvtø̀ Arian mvdò rì taqkèní móng lvmang tvrà taq vjángshì we bung ráì. We rvtø̀ taq shvrado gvbà Saint Athanasius the Great svng gø we móng kèní 17 nøng døp lùng yà ngà we vhø̄m yà ngà. Inìgø shvrado gvbà Saint Athanasius the Great taqkèní nø Katolik shvngø̀mré ò kv́mnøt tvrà dang taq màdvt vsù ngò we bv̀nlì taq dvzaq dvkv́ngshì ráì we gø íe. Ang kaq svng gvcvt ra we ngv̀nshà rì kaq svng gø vrá vgám gvcvt we dang taq dvzaqshì yà ngì we tiq gǿ gø íe. Saint Athanasius the Great nø ang lvpat 76 nøng taq lvpat be yà ngì nø ang taqkèní shvngøt dvtú vrū ráà we vsvng shagóng lushì we wa we kàrùbuk nø mònggv̀n taq bø̀ngshv̀ng we kàrùbuk shvlá tiq lòng gø vpo ráì we íe. Saint Athanasius the Great í vrū ráà we Arian dvcì mvshǿl bok svng nø ang kaq svng móngdàn vtv́ng lap lù ngò we vshø̀m boq wa boq zíshv̀l tø̀mø vrū ráà we gø íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m tìyø̄ taq nø mvkún zaywà tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá.